Phumlingmai mathiutu Khrista jeng gasu judao khai-e. Aliu aruang bambo thainaniu nitnai 11 kiu mide. Tingwang tu kahum aruang lan raleng pui lepakhaibo, saraki lepakhaibo, lekhai suibo leng dinbo cham thiujiu bamme, kakheng thiujiu bamkhe. Chiumak thinra kameng makumjiu haibo saraki gasu paruang chiujiu mai kahabotu kadin kumjiu dinpadjiu bamra bam mide. Naliu paky paky gasu, pabam pabam gasu phuikhaijiu bambo, kingkhaijiu kabam hina leng jeng gasu natu tijiu naliu mathiutu thonkiu-e. Din kabam kumjiu, kalungbo lunlung hina, Tingwang tu kahumbo, Tingwang tien thiubo, katangna kali wangjiu bamme. Ai hinaga, Arapiu niu jukhaijiu bamme kachiubo malumme, khatdi Arapiu khuga mangiu khaijiu di bamkhe. Ruth gu ariak khuang aliu phuikhangjiu thainai patien 3bo thiujiu, padum 1 gu pareng 19 ganiu 22 katangse aliu phuiraleng kamkhe. Haibo gu ladbam leng thiujiu, chariubo wan-ga Christian maigu kengkak, chariubo wan-ga Christian maigu kengkak chiubo ladbam ga phuiraleng kamkhe. Ruth niu raobo, Ruth gu ariak khuang padum 1 pareng 19 ganiu 22 katang. Sichiujiu panai khangniase Bethlehem wangtang makthen tadsude, panainiu siga wangtangboga sibo namdakse chunwibo khuanniu riao-riao mide. Siga maipuidung siniu haichiu dinsude, pachangjiu haise Naomi si makma. Siga paniu paokakge, atu Naomi chiujiu kutalo, chiudi Mara chiujiu kumilo, palamra ngamkambo Tingwang siniu aringting haise kamsa mibo-e. Iniu haibo bamtu phutlu tadmibo tinggara agu kengjiu bamniu-e, chiudi Rapiu niu atu haiga wakhatdi masiak makjiu puiwang lanbo-e. Ngamkambo Rapiu siniu atu lukhai makjiu ariga chariu magenthiubo pikhai mibo atu dekamjiu Naomi chiujiu kubam ralo. Haichiu Naomi niu Moab maipui pamupui Ruth tu maluanglu wangbo-e. Panainiu Bethlehem ga wangbo tingga hai tathiulu atiat sugapbo wan-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiu kamai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo, kangkha khengkhe. Rapiu Tingwang, thainaidi nagu masanbo ladkeng gasu makhiam chamra pating pawan kawibo pikhai lanjiu bamleng jeng gasu natu dijiu thonde. Nangniu aliutu npao khailo, aliugu lungchun gu mikse rak pakhaijiu, nangniu aliutu npao khaibose ngaolura, natu ngaolura nangniu nkha khai khelo, Khrista zan singdi kheng-e. Amen. Raokhai kabam kumjiu khatdi kengkiu khai kami kumjiu, kamipui Naomi nai pamupui Ruth tu maza haise tuhoi taruakki Bethlehem ga malan wanglan bamde. Chiuboga dechiulo, degu padmilo kachiubose aliu palam sum thiujiu phuikhe. Aliugu ladbam pi maningtao khalanbo sai chariubo wan-ga Christian maigu kengkak, maksai dechiu kengkak ralo chiuboga. Chiujiu haibo ladbam phuira leng jeng gasu palam karaibo sai, param maipuidungniu judaobo. Siga Judah maipuidung, Bethlehem maipuidung khangnia Naomi nai pamupui Ruth tu judao-e. Haibo judao khaiboga dechiu milo, wangboga degu pad milo kachiubo si aliu ngaode. Haiga panainiu wangboga panai kentia phui ting mide. Ruth ra saolo chiubo si paliu si makha lubo-e. Chiu-e Naomi dira paliu si bamde. Haise takum thengju makhabo kaga leng lukhai-e. Naomi, pakina Elimelech khatdi panah kania Mahlon nai Kilion tu mazang lujiu tadmibo sai, tingkum 10 ra mao lakde chiuboga raokhai bamde, chiu sibo sai tingkum 10 sai, wa si suangkeng sansu makboga leng lukhai-e. Chiuboga Naomi tura paliu param maipui-e chiubose mangai makjiu paliu lun sijiu bamde. Chiuboga paliu wangboga paliu khun riao riao mide chiubo si raokhaijiu bamde. Keleng khe, sichiujiu panai khangnia se Bethlehem wangtang mathen tadsude. Panai niu siga wangtangboga sibo namdakse chunwibo khuan niu riao riao mide chiu-e. Chiujiu haise chunwibo khuan chiu laksune. Translation katam katambo kadi phui kadaboga chunwibo chiuraleng wadi phuipad makge. Chiudi haise namdakse chakhuan nia, tekhuan lo si makge, chiudi chakhuan nia riao riao mide chiusai wira kumme, khatdi palam di padra kumme. Chiujiu, chiu ken dakhe, chakhuan namdakse chakhuan niu riao riao mide. Siga maipuidung siniu haichiu dinsude. Pachangjiu haise Naomi si dama, or maksai Naomi si makma. Chakhuan riao riao bambo haise nde jengniu lo. Paliu chunwibo gu ma, kalu, raokhai bam kumjiu. Paliu chunwibo gu ma, chiusai paliu chunwi raleng de bamjiulo. Paliu chunwi raleng palam de bamjiulo. Naomi malan wanglande chiubo gu chunwibo ma, maksai, degulo si makge. Chiudi haiga Naomi gu lunlung tu phuisai chunwi raleng wadi ha-e. Pa, pakina khatdi panah piumai khangnia paliu tadmi-e. Chiuboga thainai ra pakina di ha mide, panah piu nia di ha mide. Tuhoi pamupui thiujiu mazang wang khaijiu bambo Ruth, charatu simakmai, Moabite maipui Ruth, haisitura paliu saolo chiubo silakha bamsune, paliu suang ha bamsune, paliu paleng paleng maniu bamlu pui-e. Chiubo sikumbo wan, sikumbo khuanse riao riao bam kara kumme chiubo ra lukhai-e. O, hainapui haise tuhoira palun sa mide. Maksai palun ngao wi tade. Pakina dilam tad mijiulo, panah piu nia dilam tad mijiulo, tuhoi papam mapui sira saojiulo. Sikumbo khuan riao riao bamrabo sunu, wa kaky khuan lengra maning pad makge. Haikumbo wan-ga Job kamai, Eliphaz, Bildad khatdi Zophar paliu tudi maningtao-e. Sigasu kadincham 25 gu paren 20 lad bamdi maningtao-e. Kelakde naliu phuibo sui-e. Haise thaidao kumbo wan, chara riat jengnia, mara thiuniujiu bambo wan, aram manadung, ramkengna lungtadjiu, chabin tadjiu, lungdao lak mijiu, chariu ju mijiu, paliu ky malan wanglanjiu bambo wan tudi aliu makumbo sui-e. Paliutu chunwijiu lukhai rabo sum, paliutu nkha khai rabo sum, paliutu kataniamai kumjiu aliu lukhai bamlubo-e. Paliutu ngao malajiu majuangjiu lukhai bamlubo-e. Chiudi aliu thaidao kumbo wan, chariu magenthiujiu bam maidung khangtu, chariujiu paliu ky malan wanglanjiu kabam maidung khangtu, aliu kyga, naky luangga, maksai phumlingga, anam gu authority mai thiujiu nde kamkhai bamlo, dechiu lukhai bamlo. Tuhoi tien kajibo tienkhai lu maksai, pasai Tingwang niu chariu maidung khangtu thoikhai lanbo nai, aliu mangam sune, aliu jaisa sune, aliu lungniu sune. Haise Bethlehem maipuidungniu judao khaibo gu ladbamga maningtao-e. Aliu lukhai siraleng, chariu maidung khangtu lukhai siraleng, chariu maidung khangtu manang khikhai siraleng, chariu manang, chariujiu kabam maidung khangtu nkha khai siraleng aliu pageng bamme. Palam niabo chiujiu, Naomi gu lukhai, pakhuga chariubo wan-ga, Naomi niu dechiu milo. Pa palung tamiu mide. Chiubo wan-ga, paladuntu phuikhaibo tingga, pamupui Ruth tudi mangaibo wan, maksai waleng chakkhai makbo lengdi, lupadbo wan-di bamme. Chiudi sichiusiakbo ra makge chiubo si sune kengkha lansai ngao sune. Pakhuga pad kabam hina, paniu ma, maksai Tingwang niulo chiubo si makge. Chiudi Ruth gu ladbam, Ruth gu kengkak tu phuikhai sai, kasa hina, pakhuga chariu magenthiubo hinase Tingwang khuga madam khaijiu bamme. Tingwang niu atu pi chariu khaibo-e. I lung, karaiga lungwi bamniubo-e, tuhoi lungsa mide. Karaiga man bamniubo-e, tuhoi chariu mide. Chiubo ladbam hinase Tingwang khuga paniu madam khaijiu bamme. Sibo ladbamse kenna madai khe. Siga paniu chiusai Naomi niu paokakge, atu Naomi chiujiu kutalo, chiudi Mara chiujiu kumilo, palamra ngamkambo Tingwang siniu aringting haise kam masa mibo-e. Iniu haibo bamtu phutlujiu tadmibo tingga agu kengjiu bamniu-e. Chiudi RAPIU niu atu haiga wakhatdi masiak makjiu puiwang lanbo-e. Ngamkambo RAPIU siniu atu lukhai makjiu ariga chariu magenthiubo pikhai mibo atu dekamjiu Naomi chiujiu kubam ralo chiujiu Naomi niu kengkam-e. Haiga atu, agu, aringting, ariga chiubo ladkeng, paronna patu siaokhaijiu kabambose, pagu maji phiubose haiga paladkeng tadchat bamme chiubose ngao sune. Ira sibo gu Bible ga phuisai irabo chiujiu mark thiukhai kam rao madan khai kamjiu bamme. Chiujiu haiga paniu Tingwang chiubo si, Tingwang chiu maksai RAPIU zan thinbose madai leng lukhai-e. Chiujiu paren 21 kiu gu kanambo gase, RAPIU niu atu haiga wakhatdi masiak makjiu puiwang lanbo-e. RAPIU siniu atu lukhai makjiu, atu lukhai makge. Khatdi ngamkambo Tingwang siniu ariga chariu magenthiubo pikhai mibo-e. Chiujiu siga ngamkambo, maksai Tingwang chiubo ladbam ladkeng khatse khailan di sui-e. Khailan makbidi parambara khatle mao makge. Chiudi khaisai paladkeng ra machang sune. Chiujiu haise Naomi gu lukhai-e. Dinlujiu lane, atu ariga patu khai bam sira, raolan tachat khaijiu bamme, Tingwang zan thinbose kam madai bamme. Haise Naomi gu lukhai, Naomi gu kengkak haise. Pakikhun gu lunlung di phui malan lan khe, daniu paren 1 ganiu 5 phui mibose phui malan lan khe. Elimelek zan gu ramba haise Tingwang agu chawang-e chiubo-e. Tingwang agu chawang chiubo-e. Chiudi pase pagu chawang-e chiubose mangai mijiu ma, dekamjiu Moab kadihlam, Tingwang tu simakbo kadihlam pakhaijiulo chiubose makum padbo khat. Sigasu pa haise Judah kaikide, chiusai padih paramtu khuanjiu bamrabo piu-e. Chiudi pa chariubo wan-ga padih paramtu khuan makjiu pak mi-e, or maksai mari mi-e, paleng kagengbo phiu tad mi-e. Yo, wilam, mathiu leng keng rabo pa karam bam khe di sui-e, sisira sitang makde. Chiudi haiga phuikhaibo tingga, padi paramtu phutlujiu tad mibose ngaopadjiu bamme. Chariubo kheng lulang mijiu ma, chiubo si lukhai-e. Sigasu panai na kaniajiu Malon nai Kilion kachiubo haiside, Malon kachiubo haise mara tanbo papum wi makbo chiubo gu ramba-e. Sigasuniu Kilion kachiubo haiside hamibo, kamasa mibo chiubo ramba-e. Chiujiu haibo zandung, npiu mazandung phuiwangboga, paliu khuga padjiu kabambotu phuikhai chiuboga, wadi asuang hara hai chiubo si lukhai-e. Paliu zan kumgapjiu, kazan kumgapjiu padpadjiu bamme chiubo si lukhai-e. Naomi di Tingwang tu kiam suanra hai-e. Chariubo wang mak lakjiu, paky tunga padjiu bam tadi, Tingwang niu pagu machunse tathuikhai raleng thinpiu khaijiu bamme kachiubo sira ngaopadjiu bamme. Haise chiujiu aliu phuikhang sai ngaopabi ngaopabijiu bamsune. Haibo Bible bamga tadi Tingwang niu Naomi tu phuikhai makha-e. Naomi kikhun leng kadinkhai bamse ngaosune. Abraham, Isaac khatdi Jacob paliu kengga di chakhum pad mi-e, chakhum wang mi-e. Chiujiu paliuniu mairam dilam, chara tu singmakbo kadilam pakhai-e, marikhai-e, mangiu khai-e. Chiudi paliura genglu-e, lungwi sanlu-e, chamai keng sanlu-e. Chiudi pawan machang khatdi chara cham hinaga Tingwang niu haichiu kamkhai makge. Aliuniura haichiu kamkhai raleng agun-e. Chiudi Tingwang gu tingkam sira tamsinne. Haiga sira chiu makge. Haira, haigara chariu bibi, ha bibi, maruang bibi jiu paky malan wanglanjiu bamme. Papum ruang, Ruth, Naomi ladbam kumsai, papum ruang malan wanglanjiu bamme. Paronna malan wanglanjiu bamme. Chiudi Tingwang niu Naomi tu mangai mibo ra makge chiubo lukhai-e. Phuikhang sai, Tingwang niu tatien thiukhaibose dinjiu bam kumjiu, phuijiu bamkhe, khonjiu bamkhe. Naikhat, paluan khat, pakak khat, nakhuga, akhuga, chariubo pakhaibo niu, Tingwang atu lungsa makge, Tingwang ha-e, maksai katam katambo, Tingwang lamga kamaobo lungchun phungjiu bambose thiumi tukhe, sichiu tukhe. Panahmaitu phutkhai lakge chiubo palad-e. Palad maolan makge. Aliugu kasuan maga para tanne, Tingwang pa bamme. Pagu tatien thiukhaibotu aliu khonjiu bamkhe. Sigasu, chariubo wan-ga khatdi pawan machang, nang saolo, I saolo chiubo di, aronna maniu radi pageng bamme. Tingwang masuangga, I saolo chiubo siraleng bamme. I dekumbo mailo chiubo siraleng pageng bamme. I dejiukha kataniabo mailo, I dejiukha panglo, I dejiu katang silo chiubo siraleng pageng bamme. Haiga, Naomi di chariu wangbo wan-ga pa saolo chiubo lungmao mi-e. Pa saolo chiubo lungmao mi-e. Tingwang saolo chiubo pa sita mi-e, mangai mi-e. Loide chiubo lungchun sironna ngaopadjiu bamme. Pakhuga agunbo ha mide. Pakhuga agunbo ladkeng wadi kingpad tade. Agunbo lunlung wadi ngaopad tade. Aliu ringting tuhoi, tuhoi, aliu ringting ga tadi, Satan gu machunse, Satan niu chunwi khaijiu bambose haise. Agun hajiu lungbo, Tingwang tu kiamjiu lungbo kachiubose Satan gu chunwibo-e. Siniu Satan leng pawan pikhai mitu-e. Satan tu pichunwi khai mitu-e. Pawan kakengga, Tingwang niu aliu racham raokhaibo tu luni makjiu, aronna racham rao raleng di kamme. Sironna makjiu aracham se pi, ainiu kam maning majaiga Tingwang tu pi ting raokhai raleng di kamme. Tingwang niu tatien thiubora, ainiu maningbo nai ncham mak lubo-e. Yo, ai maningbo nai nchamjiu kamkhai manai di bamsune. Chiudi Tingwang gu maningra agu maning suangdi ku-e. Chiubo si aliu mangai mitu khe. Tingwang niu tamsinjiu tatien thiu khakhaijiu bamme. Tingwang gu tienkamra katasibo kachiubo si-e. Naleng widiang rabo, maksai didiang rabo, didiangbo kadinkhai bambo sia gunjiu bam khe. Tuhoi leng ronna lungmi tu khe. Tingwang niu raobo chamga aliu racham di jaoniu aliu donwi sune, aliu donwi rabo-e. Siniu Ruth gu, Naomi gu kengkak tu, maksai Naomi gu lukhai se dechiulo chiu makumga, aronna atu phui malan raleng pageng bamme. Chiujiu agu kasunbo se silujiu Tingwang khuga wang raleng pageng bamme. Haise paniabo lad bamme. Pasumbo chiujiu, atiat wan gapboga, atiat wan suboga wang-e chiujiu raokhaijiu bamme, paren 22 haise. Phuilo, Tingwang gu kadinkhai dejiukha wilo. Haigadi Tingwang niu kadinkhaijiu bamme. Naomi wangboga, atiat ting maksai dejiu chariu ralo. Atiat surabo, tathiulu atiat sugabo wan-e chiu-e. Atiat subo wan maksai paliu deganiu kachiu kasak di daoralo. Kenkhangjiu sunnai, padum 2 phuikhang sai, panai lu bung gapjiu, panai di atiat subo, atiat paruang ga jaobo racham se ngao sune. Atiat subo ga, ai chalu tie mak bam tadi atiatboga jaobo dejiukha wilo. Ainiu lingkhai makjiu bam tadi, wangjiu atiat lubo haise dejiukha wilo. Haise Tingwang niu kadinkhaibo makma. Panai chalu hasai dechiu ralo. Chiudi Tingwang gu kadinkhaiboga, panai tatien thiu makjiu bam tadi, wangjiu atiatboga jaolu-e, panai atiat lu-e. Panai lu tienkhai maksai, chiu maksai sibo, panai malan wanglanbo wanse atiat ting maksai, dechiu ralo. Aliu kenjiu bamkhe, makumjiu bamkhe, kingjiu bamkhe. Karingting gu puitadga pachen pachen tad wangjiu, mathak bambo pawan se dejiukha wilo. Chalu wi manlamniu tasiu bang karik phunglujiu wangboga, mathak bam, mathak phung khang tamboga dejiukha chunwilo. Chiudi sisiniu kaloibo makha-e chiubo aliu si-e. Chabin puitadga mathak bam sira pakak khat leng ronna-e. Widiangbo khatdi withubo chaky bamme kachiubo si aliu si-e. Sisitu agunjiu mathak bam gasu aliu bang thonkhai lujiu, aliu bang karibo se thonkhai lujiu aliu kemsu lane. Chariu jude chiujiu mathak bam gase lungbam mi makge. Chiudi chariujiu bam tadi, chariujiu, chariujiu, pakak khat mathak khailujiu, mathak khat nijiu mathak khailujiu, mathak maklujiu mathak khailujiu bam tadi, sibo aliu bang wangkhang karibo se thonkhai lujiu aliu kizunjiu aliu kemsu lane. Karingting di haisi-e. Aliu khuga chariu magenthiubo wajiukha daosune, aliu marian si lakge. Chiudi Sibo kemsulanbo kachiubo si, tadsulanbo kachiubo si, aliu ky wangtang makha thennaga, aliu ky situ agunjiu tadbo kachiubo si. Chiujiu, atie ting, Naomi niu pamupui Ruth tu mazang lujiu, paky param, taruaki Bethlehem malan wanglanboga, atie ting bamniubo haise Tingwang niu kadin khaibo-e. Aliu Tingwang gu kadin khai situ agunjiu bamkhe. Chariubo wangbo wan-ga, Tingwang gu kadin khaise degulo kachiubose aliu maningkhe. Tingwang gu kadin khai situ aliu agun khe. Tingwang gu kadin khai situ aliu phiukhe. Kanambo lad thiujiu, chariubo wan-ga aliu lukhai sikhe. Chariumaitu lukhai sikhe, nkha khai sikhe, padam lukhai sikhe. Paniabo thiujiu, nang I chariubo daobamdi, atu aruanna phui kating khe, phui katingjiu, agu kasuanbo silujiu, sao agu nkhalo kachiubose aliu phiukhe, Tingwang khuga mangiu khaikhe. Sigasu pasumbo thiujiu, chariubo wangbo wan-ga, pakak khat akhuga chariubo wang malakjiu wang bam tadi, Tingwang gu kadin khai situ aliu mangai mitukhe. Tingwang niu aliuleng widiangbo, didiangbo, gengdiang rabo kadin khaijiu bamme kachiubose aliu mangai mitukhe. Bible ga phuiboga, kaguangbo chamriga bi tadi, kasanbo chamriga bidi, chariu magenthiu khai kami magu ringting si sisi. Kakanamboga paliu amanjiu, karai gasuangdi widiangjiu, karai gasuangdi lungwi diangjiu, karai gasuangdi paliu zan tad diangjiu chiujiu lunglan mibose ngaokamjiu bamme. Haise charatu kasimai, Tingwang khuga mangiu khaimai ringtingse haisi-e. Aliudi saomakjiu, Khrista aliutu rankhaibo piu khuga mangiu khaijiu, patu lukhaijiu, patu malumjiu saomakjiu aliu Tingwang gu kadin khai situ khonjiu, aliu chariu magenthiubo wan-ga Khrista tu kamalum mamai thiujiu, majijiu, Christian khat thiujiu kamalumbo ringtingga, khatdi kamalumbo ringting jai saisuijiu aliu kengkak khailu khe. Kakheng thiu raleng maningtao khaibo sai, kaluang John Wangkimmai, padi paramtu John Wangkimmai gu phiken hina leng jeng gasu aliu Tingwang khuga kheng khaijiu bam khe. Sarona makjiu kaluang wangtangjiu kabam maidung khang, wilam paliu ngamsao dialujiu, paliu ky paliu ram wanglanjiu kabam maidung khang leng, paliu gu tienduan haise dechiu ralo, paliu ngamkam degu ralo chiubose aliu khengkha khai khe. Sigasu mara chiniujiu bammai, chariu magenthiujiu bammai, chiu rasa rahajiu kabam maidung khang, mairam maidi lam kabam maidung khang lengdi aliu khengkha khaijiu bam khe. Chara ri wang mak raleng jeng gasudi saomakjiu aliu khengjiu bam khe. Piha khai raleng jeng gasudi khengjiu bam khe. Sigasu aliu Christian mai thiujiu, Jesu Khrista tu kamalum bammai thiujiu, thaidao chara ri wangjiu chariu magenthiujiu bambo wan, paleng paleng ping sijiu, mathing sijiu kabambo wan-ga, Khrista lungchunse phungjiu, chalad chalui bi tadi, mania bam bi tadi, kachiu kasak bi tadi, maidungtu nkha khai sira, padam lu khai sira lengdi aliu Arapiu gu kangkha si kheng khe. Idi kahiam pania ngam mi makjiu, charatu Khrista tu si kamakmai kumjiu lung mi mak raleng, Khrista tu simak, si kamakmai kumjiu kengkak mi mak raleng jeng gasudi aliu kakheng thiujiu di bam khe. Sigasu, chara ri haise kengbi mi khangjiudi bamde. Chiudi tuhoi lockdown le para wan di dinjiu bamde, chara kikiu aruang lansuibo, bazar khat khat le lansuibo lengdi dinjiu bamde. Haikumbo wan-ga aliu dechiu lungralo chiubose, ningting, kangkiubo ningting pageng bamde, khatdi sanjiu Tingwang niu aliutu kaka khai bam raleng, judeng khai bam raleng ni pageng bamde. Siniu haisidi Tingwang khuga aliu saomakjiu paokhaijiu bam khe. Aliu paky pakyga, pabam pabam gasu Tingwang tu kahum chamjiu bamboga, haise kakheng thiuboga maningtao khaikhe. Mai hina gu nikak kawibo thiulo, haibo nikak ga, tienwirabo tiendon hina, phiken hinaga, Arapiu niu maluang kha khaibo thiulo. Masanbo keng, masanbo ladkeng, din chali padboga, nking khaimai mathiu riga Tingwang niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.